Oh yeah. Waktunya kita gambar. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like dan subscribe ya. Dadah!